আমার একটা কন্ট্যাক্ট দিয়ে দিবেন, তাহলে এই জায়গা থেকে দিয়ে দিলাম। Purbo Rajnagar yang line kade. Ar pore Rajnagar. Apore ke Phul Kumar. Phul Kumar khaijang la. Charan Debbarma, Komol Singh. O, yang nasik kisa. Komol Singh. Charan Kumar. Phone display khe palgula no. Nirmala Munda. Nirmala Proba. Belai hambai norokno, norok phai chini, norok Tripura state ni sorkarni chaitokmung bai chini Mukhyamantri Prani Sampad, ARDD o jeta chini Mukhyamantri Relief Fund bai je rang rohorjakmani, obono twi chwng tini election ni swkang chwng kisa chwngno ARDD ni chwngno kisa beneficiary rikha, poultry, piggery, gothari. Tei tini sudu poultry chwng bakkha, sudu tinta ponchayat, Rajnagar, Poschim Rajnagar, Purbo Rajnagar. Chwng poultry chara kisa bakkha, beneficiary, oro phai chwng oro poultry jotono chwng chara bakkha. Tei bwskango chwng teibo piggery gothari rok tongkho. Omo twi chwng oro chara, poultry chara bakjak ta. Mo je samung tang bwtang tangjakmani je, o je poultry chara bakjakmani, abo saboni bisingtwi tangjakha, oroni je, aboni chaitokmung sabo? Chaitokmung chwng naidi chwngno mwchang khaini sai paikha ang, chini mo Mukhyamantri Prani Sampad ni hoite chwngno protiti block o chwngno rohorjago. Abo khorok bwswk lukurokno bakjakha? Chwng oro total sa joto, total Asrambari joto ponchayat no chwng prai 584 ta ni upor beneficiary rinani chwng chesta khai tongo. Bisi khaijak already no. Bwskango bo teibo chwng kaham kaham sokphainai chini oro beneficiary rok. Oro tini tamo tamo bakjak, suk tok siming da? Sudu chwng tini oro layer chara rijakha. Nini sinimung khe? Ani mung Sutambor Debbarma, Sabis Asrambari, President plus RD Block ni Vice Chairman.